May bagong ekipahe ang City Agriculture Office na makakatabang sa produktibong pagtatanom kan mga paraoma sa Naga. Formal na kayang pig-turnover kan Department of Agriculture Bicol Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization ang sarong traktor asin combine harvester. May report si Joel Sulina. Itinurnover formalmente sa lokal na gobyerno kan Syudad Dignaga kan Department of Agriculture Bicol, PhilMec ang sarong bagong unit ning tractor asin sarong unit ning combine harvester. Sa sarong simpleng turnover ceremony na gilibo sa City Hall grounds aldaw na Lunes, inako ni Alcalde Leni Robredo asin kang City Agriculture's Office sa pamamayo ni Mr. Ernest Asense III asin ni Engineer Menandro Kalingasyon, Engineer 1 kang Agricultural Biosystem Engineering Division kang Kago. Ang programang ini kang DA PhilMec obeto na mapakusog asin mapalangkaw pa ang farm yield asin makameno sa production cost sa pagtatanom asin malikaya ng harvest losses. Ang nasambit na bagong mga kagamitan asin equipments imamanihar asin imimaintain kang Agriculture Office, partikular kang Agriculture and Biosystem Engineering. Asin ini ipapaarkila sa mga paratanom sa mas barato asin rasonableng presyo. Pinasalamatan man ni Mayor Leni Robredo ang DA asin ang PhilMec urog na ini sarong dakulang tabang para man mapagyan ang trabaho asin mapakusog ang gusikan sa tuya mga local farmers sa syudad. Kitang pasasalamat sa Department of Agriculture Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization. Baka po nahilingin nyo sa luwas, ikaw po silang duwang equipment na pig-donate sa tuya, sarong po 4-wheel tractor sa kasarong rice combine harvester worth 4.5 million pesos. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina. Ika ako, kita ang Naga. Ang tabayan ng iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo, ang Naga Ngunyan. Sa ngaran kan sa kuyang pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.